Welcome to Kingdom of Arakan TV. De koumore dúka de, de koumor namor uore bizines gorer de héndilla lidar asé de. Ze bái uwa Arkanor zominor mazé fura koumolla buli mehénnot gorer, Hafez Ataullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja mongolbar, 2 tarík Nofemboror 2021. E message gán hás gorí ore koumor halotor uore social media mazé soler de inor babute message gán bora zar. Ar e message gán onora hár zagar mazé share gorí diba. Ar zedún ar maa boin baf bái ar message gán fúnibo, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar baade Allah subhanahu wa taala ze ze duror mazé asó, e duror mazé Allah ye beggúnore hefzo amanot rakók. Beggúnore sóiyi mehénnot goríballa de, sóiyi ham goríballa, kucíc goríballa Allah subhanahu wa taala ye toufik douk. Ar zeén tará no buzér, ítarare Allah ye hedayot gorouk. Hás gorí zedún propaganda ókkol ehón soler, onora añára beggúnor sóge dekír, dóilla bodóilla video clip ókkol, audio clip ókkol, banawati clip ókkol koumor hañsé share gorér. Assoriyot maincé zani farer, buzí farer, assoriyot maincé zaniyó buzéro. Kissú kissú maincé no buzér, no zaner. Sóiyi de golotoró forók gorí no farer. Yar baade goto haliya, alhamdulillah, Allar cúkuriya, añárar Ruáingga koumottí nojuwan bái ókkol, kissú alem ól, ar kissú endilla onora sóbi ókkol beggúne deikkó, kissú añárar Ruáingga koumor bútore sair fañs bái murubbi ól, alem ól cóhid óiye Arkanor zominor mazé. Añára onora beggúnor hók loibálla, hók faibálla buli kucíc gorédde, mehénnot gorédde, endilla fañssúa bái cóhid óiye, Allah ye taráre cóhidor doroja douk, Allah ye taráre jonnotul Firdous alar mazé Allah ye zaga nosib gorouk. Ar zedún tarár family member ókkol asé, hítarare Allah ye soboror mazé douk. Cóhidor wosila banaiyóre Allah ye taráre guná hadi maf goríyóre Allah ye taráre jonnotor mazé nosib formok. Allahumma amin. Yar baade ziín añárar sair fañs bái cóhid óiye, iínor babude dóilla bodóilla clip ókkol, audio ókkol, añárar koumor bútore háñci húci gorédde héndilla manúic ó lof fa zar. Háir afsús, aijja tuáñr hókolla, fura Ruáingga koumor hók faibálla, azadilla, cántilla, ferar mazé, murar mazé, zolor mazé zindigi guzaredde. Tuáñr hók loibálla tíaiyé de héndilla báiyain, aijja kafere cóhid gorí félaiye de héndilla báiyainor uore onora tatta mozak goródde. Ze báiyaingún Allar rastar mazé neeliyóre Allar wasté, one honó uggúa tiañ doón né honó ítarare, ítarare honó beton doón né, Ruáingga koume honó taráre beton der né, honikiyé no der. Toh taráttu kiyólla ere zolor mazé, ferar mazé, murar mazé, aijja taráttu zindigi guzara forer, murar mazé, ferar mazé, aijja tará kiyólla bosóti gora forer. Tará sirif liwajhillah, Allare razi goríbar moksod loiyóre, koumor hátire, koumor azadilla de cántilla buli aijja tará mehénnot iín gorédde. Héndilla báiyain loi onora tatta mozak goródde, ze báiyaingún Allar rastar mazé lami giyói, nizor jan mal kurbani gorí félaiyé, héndilla báiyainore onora tatta mozak goródde, onora Allar dórattu hári faribá né, ziín gorór iri. Allar dórattu onora basi faribá né? Hondilla báiyain loi onora tatta mozak goródde, ze báiyaingún Allar rastar mazé lami giyói, Te onoráttu báiyain, onoráttu gairot asé né, insaniyot asé né, onoráttu iman asé né báiyain? Nizoré nize báfi so. Onorá hoddúr golotot asó de yían. Yárbaade baáz báiyain, Ruáingga koumor bútore aksoriyot elómdar lof fazar, aksoriyot elómdar edde koumor síyasot goróya ar koumolla, koumor namor mazé ki bonoiya, koumor namor mazé koumoré dúka dóiya de, koumor namor mazé lidar bonoiya ókkole aksoriyot inor mazé tatta mozab gorér. Háir afsús, oinno decór mazé, oinno oinno mamalikor mazé lidar hoóde íba nizor koumolla bóli nizor jan foijjonto kurbani gorí féla. Aijja añára Ruáingga koumor bútore héndilla uggúa lidar nái, héndilla uggúa síyasot goróya nái, nizor woktóre, nizor janoré, nizor maloré, nizor koumolla bóli kurbani gorédde, héndilla uggúa honó lidar nái. Koumor namor uore koumoré besedde, koumoré dúka dedde, koumor namor uore bizines gorédde, héndilla lidar asé de. Ze báiwa Arkanor zominor mazé fura koumolla bóli mehénnot gorér, Háfez Ataullah sáb, Allah íbaré jezaye khéir gorouk. Héndilla thaimor mazé añára Ruáinggar bútore uggúa héndilla muklis, Allah ola banda, koumor dorod ola, koumor ador ola, gairot ola, insaniyot ola, iman ola, añára fura Ruáingga koumor bútore tuaile en thaimor mazé lot fa no zaibo. Illa mottor uggúa ziba Abu Ammar Jununi hafizahullah wa ra'a, híbar dóilla tuaile añára tuai no faiyum, báiyain banaitó saile banai no faijjum, illa Allah subhanahu wa taala ye banai faribó de. Illa Allah subhanahu wa taala ye añáráre rahám korom goríyore endilla uggúa bái Arkanor zominor mazé tuáñr hók edde mor hók loibálla, añára fura Ruáingga koumor hók loibálla, fura Ruáingga koumor hók faibálla, azadilla, dec cántilla, maa boinainor bodola loibálla, mosót modrasa cóhid gorí félaiyé de, inor bodola loibálla bóliyore Allaye híbare gairot diyé, insaniyot diyé, Allaye híbare iman diyé. Aijja héndilla báiyainore añára galali gorír, héndilla báiyainore añára etek gorír. Añárattú na gairot asé, na insaniyot asé, na iman asé. Aró dóilla bodóilla ilzam ókkol lagar. Hóde ítara hóde kemor mazé hóde propaganda ókkol gorér, kemor mazé maincóre en gorér, ítara hóde kemor mazé kene 17 kemot hoó, kene 18t hoó, kene 20t hoó, kene Thenghali hoó, kene Baluhali hoó, kene Kutuf Alom buli hoó, kene Pakistan giyé buli hoó, kene Thailand giyé buli hoó, kene Malaysia buli hoó. Ó báiyain ókkol, gairot goró na. Hoddin age onora deikkó, hodún militeri ókkol e Buddhist kafer jahannamot diyé, añárar báiyainne, onorar báiyainne. Híyanor mazé yó onora tatta mozak goijjó, híyanor mazé yó dóilla bodóilla hotá hoiyó. Hítara Arkanor zominot nái, Arkanor zominor mazé kengóri aiyóre e Mog Bormar loi lorai goijjé. Yar baade hítarattú hoóde ere hono Arkanor zominor mazé hono mikká nái hoóde hítara aijja Bormar hóbor ókkolottu Mog ókkole hóbor tuli dedde hoóde ARSAr fañtiye hoóde Arkanor zominor mazé hoóde folana zagar mazé nam, añí nam noloir, folana zagar mazé hoóde gáñti bainné. Gáñti hoóde yián ki onora sinó né, zano né? Gáñti hoóde yián hono ek dinolla, dui dinolla bané de no. Gáñti hoóde yián here táiyore ere ham goríbolla bané de. Aijja héndilla gorí Arkanor zominor mazé 9 Októbor lóti, 2016 lóti, yar age lóti mehénnot gorér, kissú maincé nosinileyó, nozanileyó, mogor 9 Októbor lóti onora añára fura Rohingya koume dekír, zanir. Aij foijjonto tará Arkanor zominoré cúri no de, Arkanor zominoré eri no de. Yar baade Incá Allah, biiznillah, Allar uore yakin rakó, biccác rakó. Ek din no ek din añárar báiyainnoré Allaye nosrot dibo, ek din no ek din Allaye añárar báiyainnoré kamiyab goráibo, goráibo incá Allah. Aijjó foijjonto kamiyabit asé. Hoóde mori giyói, mori giyói. Ó báiyain, mori giyói de ín Allar rastat giyói goi de, mori giyói de ín Allar dorbarot giyói goi de, mori giyói de íba cóhid óiye de, mori giyói de kaferor átor mazé mair háiye de, kaferor átor mazé cóhid óiye de íba Allar dorbaror mazé foóñiccé goi. Híba kamiyab de, añára onora kamiyab no. Kamiyab íba óiye de. Duniyar mazé añáráre dibar de Allaye, duniyar asóli ar mori baade asóli thíkana ziyán asé, yián faibo, yiánolla kucíc goríballa. Aijja hítara asóli thíkana duniyar táite loiyóre giyói goi de, hítara kamiyab óiye de, alhamdulillah. Onora ziín tatta mozak gorór, ó begairot ókkol, gairot sára insán ókkol, gairot aibó de hoóñtte. Kafere mare de ínor mazé onora zeilla zeilla tarif ókkol gorór, héndilla social mediar mazé dahá zar, onoráttu gairot hodin nái, añárar Arkanor mazé hetóddin 70, 80 bosór, 80 bosór lóti añára duk no faitám. Onorár dóilla héndilla hodún begairot insán, beiman insán, akol sára insán, añárar koumor bútore asé de onorár dóilla manúic, ínor zoriya añárar koumor azadir de hók etodin foijjonto no faide tokolif fadde, fura Ruáingga koume onorár héndilla hodún begairot insán, beiman insán, beinsán insán, onorár dóilla maincór zoriya tokolif fadde. Allaye, incá Allah, biiznillah, Allar uore yakin rakó. An koribor bútore, incá Allah, biiznillah, Allaye añárar hók añáráre dibo. Allar uore furafuri yakin, biccác Allar uore asé. Yar baade báiyain ókkol, añí ebela dusra fathor mazé kissú muhajir kemor babote hotá hoiyum. Kiyólla buli hoilé doilla bodoilla kilip ókkol dekír, doilla bodoilla hotábattar ókkol fúnir. Ó báiyain ól, ziíne nahókor mazé ilzam ókkol lagór, ARSAr tonzim ókkolóre, báiyain ókkolóre, onora honódin kamiyab noóiba. Allaye hókore zitai tulíbo, nahókore Allaye dufai felaibó. Onorár nahók diyan saf saf zahér ór. Kissú kissú vidiyo ókkol onora añára beggúne social mediar mazé dekír. Hóde añí hóde age ARSAt accílam. Hóde añí hóde endilla endilla. Añára hóde ítara en gorér, ítara hóde kissú no kine, kissú no goré. Ítara kissú no kinile, kissú átiyar no loile Bormar hókumotor maijjé keéngorí, ó begairotta? Bormar hókumotor maijjé keéngorí? Átiyar sára Bormar hókumotor mari fare niki? Yar baade ziín banawati gorí tuáñra kilip ókkol ARSAr bodnami gorór, ín koume buzí farer, koume zani farer. Ehón kemor mazé tuáñra ze kélawa cúru goijjó, munafikor dol ókkole, tuáñra kamiyab noóiba. Hoddin ferecani gorí faribá, ferecani di faribá. Gúriyóre íba tuáñrar fiçor uore aibó. Añárar buraburi hodún boson hoó, ulla sure bóle katuwar bane ki ekkán hoó ya. Ulla sure katuwar ba. Yá yó, tuáñrar gín tuáñrar uore bári foribó de, tuáñra tuáñra bordac gorí no faribá. Mogor añárar onorar báinne bordac gorí faredde. Mogor onora bordac gorí no faribá. Kiyá? Tuáñrattú e himmot nái yó, e capacity hín nái yó tuáñrattú bordac goríbar. Ruáingga mozulum koum ibá bicí duk faiya, tokolif faiya koum. Beniyomor baáre, bordacor baár ói zargói de óile, Étto mazé tuáñrare sai no tákibo. Étto mazé tuáñrare cúri no dibo. Étto mazé tuáñrare tuáñrar hér keén óibo, étto mazé tuáñrar hálot keén óibo, tuáñra nizoré nize buzí soógoi. Yar age onoráre kissú hotá hoilam. Añárar koume héndilla forikká banaiyé, forikkáre sár no donor zoriya, tokolif donor zoriya, forikkáttú koumoré zulum gorá foijjé. Yá yó onorá hókor jamaat zibá asé, íbaré onorá forikká banaibálla kucíc no goijjó. Nizor jan basai no faredde óile nizor jan basaibálla buli ki gorá foré yían onorá añára beggúne buzí, beggúne zani. Hé tuáñra onorár hálot keén óibo? Aijja ARSA ye saitó buli házar házar manúic munafek ókkol Arkanor zominor mazé héndilla hoto fuain dóriyóre hítararé maitto giyé de, héndilla fuain foijjonto dóriyóre eri di félaiyé. Onorá beggúne zano. Héndilla Bangladecór muhajir kemor mazé e Nobi Hussein ar Nasrullah ítara hobar, ítarar átor mazé accíl. No dóre, kissú no goré. ARSA re sobut goré e báiyain ókkole. Kiyá? Tará hoódde ki añára Ruáingga koumolla hémayot goríballa uiththí de, añára Ruáingga koumoré luksani goríballa uiththí de no. Aijja héndilla báiyain ókkolore onorá ze zulum ín gorór, ziín muhajir kemor mazé baáttu koumor háin ól, munafek ól, dalal ól, iínor hotá fúniyóre tuáñra ziín koumor mazé ehón fubukanda ókkol gorór, onorár hálot murmikká zaiyóre onorá sóge dekónne, onorá buzí farónne, onorár hálot hondilla óibo de yían. Onorá buzí no farór falla, onorá sóge no dekór falla, onorá báfi no farór falla, onorár hálot hondilla óibo de yían. Muúntu zaiyóre onorár hálot hondilla óibo de yían onorá báfi sinti soó. Kiyólla buli hoilé, hókkoré fosón goré de báiyain ókkol bicí, nahókkoré fosón goré ya hom. Tará kissú ehón baáttu koumor háin ól, munafek ól, dalal ólor hotá fúniyóre ziín kemor mazé onorá óiya noóiya manúic ókkolore zulum gorór, óiya noóiya manúic ókkolore dóra dór, óiya noóiya manúic ókkolore dahait wagera hoóiyoré onorá dórai dór. Allar dórattú onorá hári no faribá, koumor dórattú onorá basi no faribá. Aijjó thaim asé, onorá kemor mazé ziín ocánti gorór, ziín munafek ókkolore sát dór, muúntu zaiyóre ó báiyain, ó maa bóinain ókkol, baf báiyain ókkol, muhajir kemor mazé asó de maa bóinain, baf báiyain, onoráre hoó zadde hás gorí, muúntu zaiyóre onorá cánti gorí tái no faribá. Onoráre yó ítara, ehón onoráre, onorár zorurot óiye de tálla, onoráre ítara átot loiyé de. Onoráre ador muhábbot goré fán lagedde. Mogor 9 Októbor baade, 25 Ogost baade, muhajir kemor mazé hondilla haçahaçi, maramari, dahati gorá, hoto dilla accíl, híinoré beggún kissú alem ulama ókkol, kissú nojuwan ókkole raite rabbor fára di, héndilla héndilla goríyoré onoráre hémayot goijjé. Onorá honó báiyain íinoré tiañ foicá diyíle diyoré honó onoráre hémayot goittó hoóila de né? Héndilla de no hoó falla, héndilla de no do falla tiañ foicá. Aijja onorálla buli ítara rait din kurbani goijjé, onorálla buli héndilla rait din 24 gónta no gúm zai, onoráre hémayot goijjé. Yar baade aiyóre onorá hodún hóraf maincór hotá fúniyoré, onorá hítararé ottisar ókkol goródde, onorá hítararé zulúm ókkol goródde. Ze manúicgúne onoráre hémayot goijjé, hé manúicgúne onorá ehón zulúm gorór, dóra dór, onorá doilla bodoilla gorór, ar bodnami ókkol, bídiyo ókkol, noiya noiya bídiyo ókkol banai banai, añáráre endilla gorór, ondilla gorór hoói hoói, bídiyo ókkol banaiyóre fura duniyar hañsé tarár bodnami ókkol goríbolla kucíc goródde. onora honodin kamiyabir mazé foóñsi no faribá, ar honodin kamiyab ó no óiba. Aijjó thaim asé, onora munafikor dol ókkolor ítarare onora sát no diyó. Meherbani gorí Allar waste onora Allar ikká ruju ó, Allaré dóro. Muara to eddin no eddin foribó. Izzotor muara moribálla kucíc goró. Cóhidor moot óibálla kucíc goró. Munafikor hátor mazé tíaiyóre munafiki muara no moijjó. Duniyait ó kamiyab no óiba, akérotor mazé yó kamiyab no óiba, akérotor mazé yó jahannamor tikut duniyattú loiyóre zaiba. Duniyat táite jonnotor tikut loiyóre zaibálla kucíc goró, jahannamor tikut loibálla kucíc no goijjó. Hétolla hoóidde báiyain ól, murubbi ól, ziíne munafikor dol ókkolore kemor mazé onora sáhara dór, onora tarare sát dór, tarár hotá fúni fúni hókkor ham gorédde, mehénnot gorédde, tarár bodnami ókkol gorór. Muúntu zaiyóre, ítarare zodi ítara norom gorí faijjé dé óile, hítarare komzur gorí faijjé dé óile, muúntu zaiyóre onoráre hítara beca beci zulum ókkol goríbo, yar age zendila goijjíl endila. Yá kissú kissú abas ókkol uçíyóre aiyér. Hoóde añárar raikká gúm zai no farir. Añárare eilla zulum gorér, dahati gorér, en gorér. Hoóde gerami ola ókkol gorér gái, gerami ola ókkole añárattú gunári lor, ikká gorér, ukká gorér. Añárar mal doulotor hefazot nái, janor hefazot nái. Muúntu zaiyóre aijjó curuwat. Muúntu zaiyóre onora aró sóge dekíba. Muúntu zaiyóre aró onora uore héndilla zulum ókkol óibo. Onora e munafikor dol ókkol iínoré sát dódde óile. Allaré saiyóre onora Allar ikká ruju ó. Onora bálare sát di no farodde óile, buraré yó sát no diyó. Ar hókkor mazé mehénnot gorí no farodde óile, burar fúañti yó mehénnot no goijjó. Onoráre yián aros gorá zar, aññí eggúa Ruáingga hísabe onoráre e hotágin hoilam. Ar onorá fúniyóre, nizoré nize báfi saiyóre, sóiyigan amól goríbolla Allah subhanahu wa taala e moré óite onorár óite beggúnoré toufik douk. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.